Merhaba, ben program yapımcısı Cansu Dağaltı. Kayıp Hayatlar YouTube sayfamızda daha öncesinde benim sesimden dinlediğiniz birçok hikayeye tanık oldunuz. Şimdi ise bizzat benden dinleyeceksiniz. İnsanlara yapılan şiddet ve istismara daha çok farkındalık yaratmak adına oluşturduğumuz YouTube sayfamızda yaşanmış birçok hikayeyi sizlerle paylaşıyoruz. Bugün size anlatacağım hikaye beni uzun süre düşündüren hikayelerden biri oldu. Çünkü bu hikayede ilk bakışta kötü bir insan yok. Bir abla var, kardeşi okusun diye kendi hayatından vazgeçen, bir de kardeş var. Sadece olduğu kişi gibi yaşamak isteyen. Ve sonuçta ikisi de kaybeden taraf oluyor. Bazen insanlar birbirlerine nefret ettikleri için değil de sevdikleri için büyük acılar yaşatabiliyorlar. Bu da tam olarak böyle bir hikaye aslında. Hazırsanız başlayalım. Eskişehir'de dışarıdan bakıldığında örnek gösterilen bir ailenin içinde büyüyor Elif. Mahallede babasının sözü dinleniyor. Annesi ise ağırbaşlı, fedakar bir kadın. Ama evin görünmeyen yükünü taşıyan biri daha var. Abla Fatma. Aslında Fatma hikayenin gerçek kahramanlarından biri oluyor. Fatma Elif doğduğunda henüz 13 yaşında. Daha çocuk denecek bir yaşta. Ama hayat ona çocuk olma fırsatını pek vermiyor. Ailesine destek olmak zorunda kalıyor. Henüz 17 yaşındayken okulunu bırakıp tekstil fabrikasında çalışmaya başlıyor. Yıllar sonra Elif bunun nedenini öğreniyor tabii. Fatma okuldan ayrılırken annesine sadece tek bir cümle söylüyor. Ben okumayayım, Elif okusun. Bazen bir insanın sevgisi söylediklerinden değil, vazgeçtiklerinden anlaşılıyor. Fatma'nın sevgisi de tam böyle oluyor aslında. Sabah hava aydınlanmadan evden çıkıyor, akşam hava karardıktan sonra eve dönüyor. Maaşını aldığında önce kardeşin okul masraflarını ödüyor, sonra evinin eksiklerini tamamlıyor. Maalesef kendine yeni bir ayakkabı, bir kıyafet almıyor bile. Ama Elif'e okul çantası alırken saatlerce mağaza mağaza dolaşıyor. Bilgisayar alabilmek için aylarca para biriktiriyor. Çünkü onun tek bir hayali var, Elif okusun. Elif iyi bir meslek sahibi olsun, Elif onun yaşayamadığı hayatı yaşayabilsin. Elif ise uzun yıllar bunların sadece bir ablanın sevgisi olduğunu düşünüyor. Henüz omuzlarına yüklenen beklentinin ağırlığını bilmiyor. Çocukluğu ilerledikçe Elif'in bazı yönlerinin yaşıtlarından farklı olduğunu fark etmeye başlıyoruz. Mahalledeki kızlar şarkıcıların posterlerini odalarına asarken Elif futbolcu kartları biriktiriyor. Gazetelerin spor sayfalarını okuyor. Hafta sonu maçlarına gidiyor. Aynı zamanda da ablası onunla evcilik oynamak istediğinde itiraz etmiyor, oturuyor. Ablasıyla evcilik oynuyor. O yaşlarda kimse bunun üzerinde pek fazla durmuyor aslında. Elif de durmuyor. Aile ilgi alanlarının farklı olduğunu düşünüyor Elif'in. Annesi ise kızının daha hanım hanımcık görünmesini istiyor. Saçlarını uzatmasını, elbise giymesini, daha kadınsı görünmesini. Elif ise kısa saçlı ve bol kıyafetler giymekten hoşlanıyor. Kendini daha rahat hissediyor. Ama nedenini o da bilmiyor. Çünkü henüz kendini pek tanımıyor. Ve işte tam bu noktada kimsenin fark etmediği o küçük farklılıklar yıllar sonra bütün aileyi derinden sarsacak büyük bir çatışmanın ilk işaretleri haline geliyor. Elif bunu henüz bilmiyor, Fatma da farkında değil. Ama ikisinin hayatı geri dönüşü olmayan bir yola girmek üzere. Biraz önce Elif'in çocukluğunu ve ablası Fatma'nın onun için yaptığı büyük fedakarlıktan bahsetmiştim sizlere ama bazı duygular var. İşte Elif'in hikayesi de asıl kırılma noktası tam da lise yıllarında başlıyor. Sınıftaki arkadaşları teneffüste sürekli aynı konulardan konuşuyor. Kimisi hoşlandığı çocuktan, kimisi bir oyuncuya hayranlığından bahsederken Elif ise hepsini dinliyor o dönemde. Ama kendini onların anlattığı hiçbir duygunun içinde tam olarak bulamıyor. Eve döndüğünde bazen saatlerce aynı soruyu kendine soruyor. Neden ben onların hissettiklerini hissetmiyorum? Bu soru günler geçtikçe büyüdü ve zamanla başka bir soruya dönüştü. Yoksa bende bir sorun mu var? İnsan bazen cevabını öğrenmekten korktuğu soruları kendine bile sormak istemez. Elif de tam olarak bu duyguyu yaşıyor. Bir gece herkes uyuduktan sonra sessizce bilgisayarın başına geçiyor. Parmakları klavyenin üzerinde uzun süre dolaştırıyor. Aslında yazmak istediklerini kafasında döndürüyor o sırada. Sonra hayatında ilk kez yıllardır içinde taşıdığı, korktuğu soruyu yazıyor.
Ben neden böyle hissediyorum? Cevaplar gelmeye başlıyor tabii. Ama okudukça kafası daha da karışıyor Elif'in. Bir yerde bunun bir hastalık olduğu yazıyor, başka bir yerde günah olduğu söyleniyor. Bir başkası ise bunun doğuştan olduğunu anlatıyor. Saatler geçiyor ama okuduğu hiçbir şey ona huzur vermiyor. Çünkü internetteki hiçbir yazı insanın kendi içinde verdiği mücadeleyi bitiremiyor maalesef. Tam o sırada odanın kapısı açılıyor, annesi giriyor içeri. Elif telaşla ekranı kapatıyor. Bu saatte ne yapıyorsun diye soruyor annesi. Ödeve bakıyorum diyor Elif telaşla. Annesi birkaç saniye yüzüne böyle bakıyor, sonra kapıyı çekiyor ve çıkıyor. Ama o gece Elif neredeyse hiç uyumuyor. Çünkü ilk kez korktuğu şeyin gerçek olabileceğini hissediyor Elif. Sonraki aylarda kendini değiştirmeye çalışıyor. Belki saç uzatırsam, belki elbise giyersem, belki makyaj yaparsam, belki herkes gibi hissedebilirim diyor. Annesi ve ablası Fatma değişikliklerden oldukça memnundu. Şimdi kıza benzedin diyorlardı ama Elif aynaya baktığında kendini göremiyordu maalesef. Sanki başkasının hayatını yaşıyordu. İnsan bazen aynaya bakar ve gördüğü kişiyle içinde yaşadığı kişi birbirine benzemez. Elif'in yaşadığı duygu da buydu. Bir gün okul çıkışı kuaföre gidiyor. Saçlarını omuz hizasında kestiriyor. Kuaförden çıktıktan sonra uzun bir sürede ilk kez gerçekten nefes aldığını hissediyor. Belki dışarıdan bakan biri için bu sadece küçük bir saç kesimi ama Elif için kendine biraz daha yakınlaşabilmesiydi. Fakat eve döndükten sonra kapıyı açan annesi ona uzun uzun bakıyor. Hiçbir şey söylemiyor. Sessizce mutfağa geçiyor. O sessizlik bazen söylenen bütün cümlelerden daha ağır olabiliyor. Ertesi sabah Elif mutfağın kapısından geçerken annesiyle Fatma'nın konuşmalarını istemeden kulak misafiri oluyor. Annesinin sesi çok kısık. Bu kızın hareketleri hiç normal değil diyor annesi. Ardından Fatma'nın sesi duyuluyor. Fatma ise merak etme anne ben konuşurum diyor. Elif o an bunun sıradan bir aile konuşması olmadığını anlıyor. Ama zaman geçtikçe evdeki her bakışın, her sorunun ve her sessizliğin anlamı değişmeye başlıyor. Lise sona geldiğinde artık iki farklı hayatı yaşıyor Elif. Bir tarafta ailesinin gördüğü Elif var. Sessiz, çalışkan, üniversite sınavına hazırlanan, ailesini üzmeye çalışmayan bir Elif. Diğer tarafta ise yalnız kaldığında kendine dürüst olmaya çalışan bir Elif. Gece herkes uyuduktan sonra yine bilgisayarın başına geçiyor, okuyor, araştırıyor, düşünüyordu. Çünkü Elif cevabı yavaş yavaş kabul etmeye başlamıştı. Sorun hasta olması değildi. Sorun kötü biri olması da değildi. Sadece hissettikleri, çevresindeki insanların ondan beklediklerinden farklıydı. Ve bunu ne kadar inkar etmeye çalışırsa çalışsın, ertesi gün aynı duyguyla uyanıyordu. Tam o günlerde üniversite sınavının sonuçları açıklandı. Elif grafik tasarım bölümünü kazandı. Evde büyük bir sevinç yaşandı. Ama en çok sevinen kişi yine Fatma olmuştu. O sırada fabrikadaydı. Elif'i aradığında ağlıyordu. "Başardın Elif," dedi. "Sen başardın." Akşam evi elinde bir pasta ve uzun zamandır biriktirdiği parayla aldığı dizüstü bilgisayar vardı. Kutuyu uzatırken söylediği cümle çok anlamlıydı. "Ben bilgisayarı vitrinde gördüm. Sen onunla hayatını kuracaksın." İşte o an Elif ablasının yıllardır sadece para değil, hayat biriktirdiğini de fark etti. Kendi yaşayamadığı geleceği kardeşinin önüne sermeye çalışıyordu Fatma. Üniversite başladıktan sonra Elif'in hayatında ilk kez farklı bir kapı açıldı. Grafik tasarım bölümü ona sadece bir meslek kazandırmıyordu. Aynı zamanda nefes alabileceği bir ortam sunuyordu. Kimse saçını konuşmuyordu, kimse kıyafetlerini eleştirmiyordu, kimse ona nasıl davranması gerektiğini söylemiyordu. İlk kez olduğu gibi kabul edildiğini hissediyordu. Bir gün sınıftan bir arkadaşı omzuna dokunup gülümsediğinde kalbinin ne kadar hızlı çarptığını fark etti. Kendine yalan söylemedi. Otobüsle eve dönerken camdan dışarı baktı. Ve belki de hayatında ilk kez sessizce kendi gerçeğini kabul etti. "Ben değişmeyeceğim. Çünkü değişmesi gereken ben değilim," dedi. Ama bu cümleyi kimse duymadı tabii. Ama o gün Elif'in içinde yıllardır süren savaş artık sona ermişti. Artık kendinden kaçmayacaktı Elif. Fakat gerçeği kabul etmek başka, onu en sevdiğin insana söylemek
bambaşka bir şeydi. Elif'in en büyük korkusu annesi değildi, babası da değildi. En çok korktuğu kişi Fatma'ydı. Çünkü Fatma ona sadece kardeş olarak bakmıyordu. Yıllardır emek verdiği, uğruna hayallerinden vazgeçtiği geleceğine bakıyordu. Ve Elif biliyordu ki söyleyeceği birkaç cümle sadece kendi hayatını değil, ablasının yıllardır kurduğu bütün hayalleri de yerle bir edecekti. Bir akşam Fatma işten döndü. Her zamanki gibi yorgundu. Üzerinde fabrikanın önlüğü vardı. Odasına gitti, üzerini değişti, yatağına yattı. Elif odasının kapısına geldi. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki sanki sesi bütün eve yayılabilecek kadar güçlüydü. Kapıyı hafifçe çaldı. Fatma başını kaldırdı. Bir şey mi oldu diye sordu. Elif derin bir nefes aldı. Belki de hayatında en zor nefesiydi bu. Çünkü birazdan söyleyeceği birkaç kelime iki kardeşin hayatını sonsuza kadar değiştirecekti. Ve işte o konuşma şimdi başlıyordu. O gece aslında iki kardeş de aynı şeyi istiyordu. Birbirlerini kaybetmemeyi. Ama bazen aynı sevgiyi paylaşmak, aynı gerçeği paylaşmaya yetmiyordu. Elif içeri girdi. İkisi de bir süre konuşmadı. Fatma sessizliği bozdu. Bir şey mi oldu diye sordu. Elif'in boğazı düğümlenmişti. Ne diyeceğini defalarca düşünmüştü çünkü. Ama şimdi bütün kelimeler birbirine karışıyordu. Fatma ilk kez gülümseyerek sordu. Yoksa üniversitede biri mi var dedi. Elif başını salladı yavaşça. Var dedi. Fatma'nın yüzünde hafif bir tebessüm belirdi. Kim dedi, tanıyor muyuz? İşte tam o anda Elif hayatın en zor cümlesini söyledi. Abla, ben bir kadından hoşlanıyorum. Odanın içinde derin bir sessizlik oldu. Fatma birkaç saniye hiçbir şey söylemedi. Sanki duyduğu cümleyi anlamaya çalışıyordu. Sonra yavaşça ayağa kalktı ve Elif'in hiç beklemediği bir şey oldu. Yüzüne sert bir tokat attı. Yıllardır kendisi için çalışan, kendi geleceğinden vazgeçen, en çok sevdiği insan. Sanki karşısında kardeşini değil tanımadığı birini görüyordu. Tam o sırada annesi odaya girdi. Yüzündeki ifadeye baktı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı biraz. Ama Elif'e dönmedi. Fatma'ya baktı. Sana söylemiştim dedi. Bu kız normal değil. O andan sonra evin dengesi tamamen değişti. Annesi artık Elif'le doğrudan konuşmuyordu. Her şeyi Fatma üzerinden söylüyordu. Kiminle görüşüyor, nereye gidiyor, telefonuna baktın mı, sınıfındaki arkadaşlarını araştır. Sanki Fatma artık abla değil, bir gözetmen olmuştu. Ve en acısı da şuydu aslında. Fatma bunu gerçekten kardeşini kurtaracağını inanarak yapıyordu. Sonraki haftalar Elif için nefes almanın bile zorlaştığı günlerdi. Telefonu kontrol ediliyordu, geç kaldığında sorgulanıyordu, dolabındaki kıyafetler değiştiriliyordu, kısa saçını uzatması isteniyordu. Bir sabah kahvaltı masasına indiğinde sandalyenin üzerinde pembe bir etek vardı. Fatma sadece şunu söyledi. Bugünden sonra bunu giyeceksin. Elif ilk kez itiraz etti. Giymeyeceğim dedi. Masadaki sessizlik bir anda dağıldı. Fatma elini masaya vurdu, bardaklar titredi ve belki de bu hikayenin en acı cümlesini o an söyledi. Ben senin düşmanın değilim Elif. Ben seni kurtarmaya çalışıyorum. İnsan bazen tam da bu noktada durup düşünmeden edemiyor. Bir insan sevdiği birini kurtarmaya çalışırken onun hayatını elinden alabilir mi? Belki bu sorunun tek bir cevabı yok. Ama Elif için cevap yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. O evde kaldığı her gün kendisinden biraz daha uzaklaşıyordu Elif. Biraz daha susuyordu, biraz daha nefes alamıyordu ve bir gece kendi kendine şu cümleyi kurdu. Burada kalırsam bir gün tamamen kaybolacağım. İşte o gece gitmeye karar verdi Elif. Ve bazen insanın attığı en zor adım bir kapıyı çekip çıkmak değil, arkada bıraktıklarının yükünü ömür boyu taşımayı kabul etmektir. Elif artık o evde kalırsa kendisini kaybedeceğini anlamıştı ve hayatın belki en zor kararını verdi. Gitmek. Ama bazen bir evi terk etmek sadece bir kapıyı kapatmak değildir. Çocukluğunu, anılarını ve bir zamanlar ait olduğunu düşündüğü insanları arkanda bırakmaktır. O gece neredeyse hiç uyumadı Elif. Sabah olmadan bavulunu hazırladı. Ev sessizdi.
Salondan geçerken gözü Fatma'ya takıldı. Koltuğun üzerinde uyuyakalmıştı Fatma. Üzerinde yine iş kıyafetleri vardı. Yılların yorgunluğu yüzünden okunuyordu. Elif uzun süre ona baktı. Belki ilk kez sadece bir abla değil, hayatına kardeşini adamış bir kadın gördü. Çocuk yaşta okulunu bırakmıştı, fabrikalarda çalışmıştı. Sevdiği insanla kuracağı hayatı ertelemişti Fatma. Belki tamamen vazgeçmişti. Bütün bunların tek bir nedeni vardı, Elif okusun diye. Elif onun yaşayamadığı hayatı yaşayabilsin. İşte tam burada Elif'in içinde büyük bir vicdan savaşı başladı. Gitmesem mi diye düşündü. Ama hemen ardından da başka bir soru kaldı. Peki ya kalırsam? İnsan bazen iki doğru arasında sıkışıp kalabiliyor. Ve hangi yolu seçerse seçsin canı mutlaka yanıyor. Sabah olduğunda annesi mutfaktaydı. Fatma da uyanmıştı. Kapının yanındaki bavulu görünce bir anda durdu. "Nereye gidiyorsun?" diye sordu Fatma. Sesinde öfke yoktu, korku vardı. Elif derin bir nefes aldı. "Bir süre ayrı kalmamız gerekiyor," dedi. Fatma hemen kolundan tuttu, "Gidemezsin," dedi. İşte o anda yıllardır içinde tuttuğu her şeyi bir anda dökmeye başladı. "Ben senin için okulu bıraktım. Ben senin için fabrikalarda çalıştım. Ben sen okuyasın diye kendi hayatımı erteledim Elif," dedi. "Sen okuyacaktın. İyi bir iş olacaktı. Evlenecektin, çocukların olacaktı. Ben de uzaktan bakıp iyi ki vazgeçmişim diyecektim." Bu sözleri söylerken gözyaşlarını tutamıyordu Fatma. Belki de ilk kez gerçekten yıkılıyordu. Elif de ağlıyordu. Ama artık susamazdı o. Sessizce şunları söyledi. "Abla, ben sana bunları yap demedim." İşte bu cümle belki de Fatma'nın hayatında duyduğu en ağır cümleydi. Çünkü yıllardır taşıdığı bütün yükün altında ilk kez bu kadar yalnız kaldığını hissediyordu. Ve Elif devam etti sonra. "Sen bana bir kere bile Elif sen nasıl bir hayat istiyorsun diye sormadın. Ben senin hayatını yaşamak istemiyorum. Ben sadece kendi hayatımı yaşamak istiyorum." Ev bir anda sessizliğe büründü. Annesi yine konuşmadı. Babası salondaydı ama o da konuşmadı. Bazen insanı en çok inciten şey söylenen sözler değil, hiç söylenmeyenler oluyor. Elif o gün babasının sadece bir kızım demesini bekledi. Ya da gitme demesini. Ama o sessizlik hiç bozulmadı. Fatma son kez kardeşine baktı ve şu cümleyi söyledi. "Bu kapıdan çıkarsan bir daha geri dönemezsin." Bu tehdit miydi? Belki. Belki de çaresizliğin son cümlesiydi. Elif bavulunu eline aldı, kapıya yürüdü, kapıyı açtı ve arkasına son kez baktı. O gün evden sadece Elif ayrılmadı. İki kardeş de birbirlerinin hayatından çıktı. Ama ikisi de bunun geçici olduğunu sanıyordu. Oysa asıl fırtına daha yeni başlıyordu. Çünkü Fatma'nın vazgeçmeye hiç niyeti yoktu. Ve Elif nereye giderse gitsin, ablası onu bulmaya devam edecekti. Bunu ikisi de henüz bilmiyordu maalesef. Elif doğup büyüdüğü evi arkasında bırakmıştı. O gün özgürlüğe yürüdüğünü düşünüyordu ama bazen insan bir evi terk edebilir, geçmişini değil. İlk birkaç hafta üniversiteden bir arkadaşının evinde kaldı. Kimseye yük olmamaya çalışıyordu. Gündüz okuluna gidiyor, akşamları ise kafede çalışıyordu. Çok yoruluyordu ama yıllar sonra ilk kez nefes alabildiğini hissediyordu. Sabah ne giyeceğine kimse karışmıyordu. Telefonunu kimse kontrol etmiyordu. Saçını nasıl kullanacağına kimse karar vermiyordu. Belki bunlar dışarıdan bakınca küçük şeylerdi ama özgürlük bazen tam da bu küçük şeylerde saklı. Üniversiteyi bitirdiğinde portfolyosunu hazırladı. Günlerce farklı ajanslara başvurdu. Sonunda bulunduğu kentte küçük bir reklam ajansında işe kabul edildi. Maaşı çok yüksek değildi ama o maaşın başka bir anlamı vardı. İlk kez kendi emeğiyle ayakta durabiliyordu. İlk kez kendi geleceğini kendi elleriyle kurmaya başlamıştı. Tam her şey yoluna giriyor derken bir gün resepsiyondaki görevli yanına geldi. "Elif Hanım, sizinle görüşmek isteyen biri var," dedi. Camdan dışarı baktığında kalbi sıkıştı. Kapının önünde Fatma duruyordu. Üzerinde yine fabrikanın iş önlüğü, elinde yıllardır taşıdığı o eski çanta. Sanki zaman durmuştu. Elif hızla dışarı çıktı. "Neden geldin?" diye sordum. Fatma'nın cevabı çok kısaydı. "Seni almaya," dedi. Elif bunun mümkün olmadığını söyledi. Artık kendi hayatını kurduğunu anlattı ama Fatma vazgeçmiyordu ki.
Patronuyla konuşmuştu. Kardeşinin yanlış kişiler tarafından etkilenmiş olabileceğini söylemişti patronuna. Psikolojik sorunlar yaşadığı düşündüğünü anlatmıştı. Belki gerçekten onu koruduğuna inanıyordu Fatma. Ama iyi niyetle yapılan her davranış iyi sonuç doğurmuyordu. 2 gün sonra Elif işini kaybetti tabii ki. Resmi gerekçe bambaşkaydı. Ama Elif bunun nedenini biliyordu. İlk kez sadece evin değil, ekmeğini de kaybetmişti. Bulunduğu şehirde tutulamayacağını anlayınca başka bir şehre taşındı. Yeni bir iş buldu, yeni bir ev tuttu, telefon numaralarını değiştirdi, sosyal medya hesaplarını kapattı. Kimseye de adresini vermedi. Bu kez geçmişinden gerçekten uzaklaştığını düşünüyordu Elif. Aradan aylar geçti. Tam her şey sakinleşmiş gibi görünürken bir akşam ev sahibi kapısına vurdu. "Bugün seni soran bir kadın geldi," dedi ev sahibi. Elif'in içi yine buz kesmişti. Kadın kendisinin ablası olarak tanıtmıştı. Ailesiyle bağını kopardığını, psikolojik tedavi gördüğünü, burada kalmasının doğru olmayacağını söylemişti. Ev sahibi ona inanmadığını söyledi ama apartmanda huzursuzluk çoktan başlamıştı. Bir hafta sonra Elif yeniden ev arıyordu. Yine valizini topluyordu, yine sıfırdan başlıyordu hayata. İşte tam da bu noktada insan kendi kendine şu soruyu soruyor. Fatma gerçekten ne yapmaya çalışıyordu? Kardeşini cezalandırmak mı yoksa gerçekten kurtarmak mı istiyordu? Belki bunun cevabını sadece Fatma biliyordu. Ama bildiğimiz bir şey vardı, o da sevgi. Karşı tarafın hayatını kontrol etmeye başladığında artık sevgi olmaktan uzaklaşabiliyordu. Bütün bunlara rağmen Elif pes etmedi. Portfolyosunu yeniden hazırladı. Bu kez daha büyük bir karar verdi. İstanbul'a gidecekti. Kimsenin onu tanımadığı, kimsenin geçmişini bilmediği, sıfırdan başlayabileceği bir şehir. Otobüse bindiği gün camdan dışarı uzun süre baktı ve kendi kendine sessizce bir söz verdi. "Bu kez kaçmıyorum, bu kez hayatımı kurmaya gidiyorum," dedi. Ama hayatın onun için hazırladığı en büyük sürpriz yeni işi değildi. Karşısına çıkacak bir insandı. Ve belki de ilk kez gerçek anlamda huzurun ne olduğunu hissedecekti. Elif hayatını yeniden kurabilmek için İstanbul'a doğru yola çıkmıştı. Arkasında da yıllarca peşini bırakmayan bir geçmiş vardı. Önünde ise nasıl bir hayatın beklediğini kimse bilmiyordu. Ama bu kez içinde küçük de olsa bir umut vardı. Belki bu şehir ona yeni bir başlangıç verecekti. İstanbul'a geldiğinde cebinde çok büyük bir birikimi yoktu. Küçük bir ev kiraladı, iş başvuruları yaptı önce. Günlerce portfolyosunu geliştirdi. Her görüşmeye büyük bir heyecanla gitti. Sonunda uluslararası markalarla çalışan bir yaratıcı ajans onu görüşmeye çağırdı. Bugün çok heyecanlıydı. Ama görüşmede dikkati çeken başka bir şey oldu. Kimse ona ailesini sormadı. Kimse nasıl giyindiğini konuşmadı. Kimse saçını eleştirmedi. Herkes sadece yaptığı işe baktı ve belki de hayatında ilk kez yetenekleriyle değerlendirildi. 2 gün sonra telefonu çaldı, işe kabul edilmişti. Telefon kapandıktan sonra uzun süre konuşamadı. Çünkü yıllardır ilk kez biri ona geçmişini değil, emeğini sormuştu. Aylar geçtikçe hayatı yavaş yavaş düzene girmeye başladı. İngilizcesini geliştirdi önce, yurt dışındaki müşterilerle toplantılar yaptı, ilk kez pasaport çıkarttı, bir uçağa bindi, ilk kez başka ülkeler gördü. Ve o yolculukların birinde çok ilginç bir şey fark etti. Yabancı bir şehirde yürürken sürekli arkasına bakmıyordu. Kimsenin onu izlediğini düşünmüyordu. İşte o gün anladı ki özgürlük bazen sadece korkmadan yürüyebilmektir. Ajansta çalışmaya başladıktan birkaç ay sonra yeni bir ekip kuruldu. O ekipte Defne de vardı. Sessiz, sakin, insanlara kendini rahat hissettiren biriydi Defne. İlk konuşmaları öğle arasında oldu. Defne yanına gelip gülümseyerek sordu. "Yeni açılan kafeyi denedin mi?" Elif hayır dedi. "İstersen birlikte gidelim." Her şey bu kadar sıradan başlamıştı. Önce kahve içtiler, sonra birlikte projeler üzerinde çalıştılar. Bazen yoğun mesailerden sonra yemek yediler. Bazen sahilde yürüdüler, bazen vapura binip saatlerce hiçbir şey konuşmadan martıları izlediler. Ve Elif yavaş yavaş şunu fark etti. Defne onu değiştirmeye çalışmıyordu. Bir gün saçlarını biraz daha kısa kestirdiğinde Defne sadece gülümsedi. "Çok yakışmış," dedi. Hepsi buydu. Ne öğüt verdi, ne sorguladı, ne de "böyle olmalısın," dedi. Bazen insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey olduğu gibi kabul edilmekmiş. Aradan aylar geçti. Bir akşam sahilde otururlarken Defne ona beklemediği bir soru sordu.
Neden mutlu olduğunda bile sanki biraz korkuyorsun dedi. Elif bir an cevap veremedi. Çünkü belki de ilk kez biri yüzünün arkasındaki duyguyu görmüştü. Ve o akşam yıllardır kimseye anlatmadığı her şeyi anlattı. Çocukluğunu, Fatma'yı, evden ayrıldığı günü, kaybettiği işlerini, sürekli taşınmak zorunda kalışını. Defne hiç sözünü kesmedi. Hiç yorum da yapmadı. Anlatması bitince sadece elini tuttu. Ve sessizce şunları söyledi. Artık kaçmak zorunda değilsin. Belki dışarıdan bakınca sıradan bir cümleydi ama yıllardır duymayı beklediği cümleydi Elif. Çünkü hayatı boyunca herkes ona aynı şeyi söylemişti. Değiş, vazgeç, düzel. İlk kez biri ona olduğun gibi kal diyordu. İlişkileri aceleyle başlamadı. Önce arkadaş oldular, sonra birbirlerine güvendiler, sonra aynı hayalleri kurduklarını fark ettiler. Ve bir gün bunun adını koydular. Birlikte küçük ama huzurlu bir hayat kurdular. Sabah kahvelerini birlikte hazırlıyorlardı. Akşam işten dönünce birbirlerine günlerinin nasıl geçtiklerini soruyorlardı. Mutlulukları gösterişli değildi ama gerçekti. Elif ilk kez kendini saklamadan yaşayabildiği bir evin içinde nefes alıyordu. Tam her şey yoluna girmiş gibi görünürken bir akşam kapının zili çaldı. Elif kapıyı açtı. Karşısında yıllardır görmediği bir yüz vardı. Fatma. Saçlarının aklar düşmüştü. Yüzü eskisinden daha da yorgundu. Elinde yine o eski çantası vardı ama gözlerinde bu kez öfkeden çok yılların yükü vardı. Elif uzun süre konuşamadı. Sonra yavaşça kenara çekildi. Gel abla dedi. Çünkü bu kez kaçmayacaktı. Ve yıllardır içinde biriktirdiği bütün cümleleri söylemeye de hazırdı. Belki de hayatlarında ilk kez gerçekten birbirlerini dinleyeceklerdi. Yıllardır görüşmeyen iki kardeş yeniden aynı evdeydi. Aralarında yıllar vardı, kırgınlıklar vardı, söylenmemiş cümleler vardı ama ilk kez kaçan da yoktu, peşinden kovalayan da yoktu. Fatma salona sessizce oturdu. Evin içinde göz gezdiriyordu. Duvarlarda Elif'in hazırladığı tasarımlar vardı. Kitaplıkta grafik kitapları, masanın üzerinde açık duran bilgisayar, çalışma masasındaki notlar. Bütün ev emek verilmiş bir hayatın izlerini taşıyordu. Tam o sırada Defne mutfaktan çıktı. Elinde 2 fincan kahve vardı. Gülümseyerek Fatma'yı selamladı. Sonra hiçbir şey söylemeden kahveleri masaya bıraktı. Ve ikisini yalnız bırakmak için odasına geçti. Belki de bazen en büyük nezaket ne zaman konuşacağını değil, ne zaman susacağını bilmektir. Uzun süre kimse konuşmadı. Sonra Fatma başını kaldırdı ve yıllardır sormadığı bir soruyu sordu. Mutlu musun? Elif'in gözleri doldu. Çünkü hayatı boyunca ona ilk kez gerçekten kendisini sormuştu. Evet, hem de çok mutluyum dedi. Bu kısa cevap Fatma'nın bütün bildiklerini sarsmaya yetmişti. Çünkü yıllardır kendisine anlatılan hikayede Elif'in mutsuz olması gerekiyordu. Ama karşısındaki kadın huzurluydu, mutluydu. Elif yavaşça anlatmaya başladı. İşini, hayalini kurduğu mesleği, yurt dışındaki projelerini, kurduğu düzeni ve Defne ile paylaştığı sade ama huzurlu hayat. Sonra durdu ve çok önemli bir cümle söyledi aslında. Meğer insanın ihtiyacı olan şey büyük bir hayat değilmiş. Sadece kendisi olabildiği bir evmiş. O cümleden sonra odada yine sessizlik vardı. Bir süre sonra Fatma'nın gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Seni kaybettim dedi. Elif başını salladı. Hayır abla dedi. Beni o gün kaybetmedin. Beni hiç tanımadan kaybettin sen. Bu cümle ikisinde canını acıtmıştı. Ama artık gerçeklerden kaçmanın bir anlamı da yoktu. Elif devam etti. Sen beni sevmedin demiyorum. Aksine beni çok sevdin. O kadar çok sevdin ki kendi hayatını bile benim için bıraktın. Okulunu bıraktın, çalıştın, hayallerini erteledin. Bana bilgisayar alabilirsin diye kendine ayakkabı bile almadın abla dedi. Bunların hiçbirini unutmadın. Fatma sessizce ağlıyordu. İlk kez savunmaya geçmiyordu, ilk kez dinliyordu onu. Elif derin bir nefes daha aldı. Ve belki de yıllardır söylemek istediği en önemli cümleyi kurdu. Ama bir şeyi fark etmedin. Sen benim mutlu olmam için uğraştığını sandın. Oysa sen kendi yaşamadığın hayatı benim yaşamamı istedin. Sen okuyamadın,
Ben onu kıyayım istedim. Sen evlenmedin, ben evleneyim istedim. Sen çocuk sahibi olamadın, benim olmamı istedim. Bütün yarım kalmış hayallerini benim omuzlarıma koydun abla. Ama bana bir kez bile Elif sen nasıl bir hayat istiyorsun diye sormadın. İşte odadaki en ağır sessizlik de tam da buydu. Çünkü bazen insanın en büyük hatası sevmediği için değil de çok sevdiğini sandığı için yaptığı şeyler oluyor. Fatma uzun süre başını kaldıramadı, sonra ilk kez fısıldayarak konuştu. Ben dedi, seni koruduğumu sanıyordum. Elif'in gözlerinden yaşlar aktı. Biliyorum. Artık bunu biliyorum ve seni bunun için affettim. Ama affetmek yaşananları unutturmuyor dedi. Sadece onların hayatımı yönetmesine izin vermiyorum dedi Elif. Elif ayağa kalktı, ablasının yanına yürüdü, ellerini tuttu. Yıllardır ilk kez iki kardeş birbirlerine gerçekten baktılar. Olanları değiştiremeyiz dedi. Ama bundan sonrasını değiştirebiliriz. Fatma hiçbir şey söylemedi. Sadece kardeşinin ellerini biraz daha sıkı tuttu. Belki bu yıllardır kuramadığı cümlelerin yerine geçen bir cevaptı aslında. Sonra yavaşça ayağa kalktı. Masanın üzerinde duran meyve bıçağına gözü ilişti. Elif onun sadece dalgınlaştığını sanmıştı. Abla diye seslendi. Fatma bıçağı eline aldı. Parmakları titriyordu. Yüzünde öfke yoktu. Ama yıllardır içinde biriken kırılmışlık, suçluluk, çaresizlik ve inkar tek bir ana sıkışmış gibiydi. Elif bir adım attı. Artık bitti dedi. Birbirimizi incitmeyeceğiz. Tam o anda Fatma bir çığlık attı. Seni kaybedemem. Ve elindeki bıçağı Elif'e sapladı. Odanın içindeki sessizlik bir anda parçalandı. Elif şaşkınlıkla geriye sendeledi. Gözleri büyümüştü. Sanki olanı anlamaya çalışıyordu. Abla diyebildi sadece. Fatma'nın elindeki bıçak yere düştü. Yaptığını o an fark etmişti. Ne yaptım? Ne yaptım ben dedi. Elif yavaşça dizlerinin üstüne çöktü o anda. Defne içeriden koşarak geldi. Karşısındaki manzarayı görünce donup kaldı. Sonra titreyen elleriyle ambulansı aramaya başladı. Fatma ise olduğu yere çökmüştü. Yıllarca kardeşini koruduğunu sanmıştı. Şimdi ise onu kendi elleriyle geri dönüşü olmayan bir şekilde kaybediyordu. Elif ambulans gelene kadar bilincini kaybetmemeye çalıştı. Defne elini tuttu. Sonra gözleri Fatma'yı buldu. Ağlamıyordu. Bağırmıyordu da. Sadece yorgun görünüyordu. Dudakları güçlükle kıpırdadı. Ben dedi, mutluydum dedi. Bu onun son cümlesi oldu. Başını Defne'nin omzuna yasladı. Ve gözlerini bir daha açmadı Elif. Mahkeme dosyalarına bu olay ani öfke sonucu işlenen bir cinayet olarak geçti. Ama hiçbir mahkeme kararı yıllar boyunca yanlış anlaşılmış sevginin, baskının, suçluluğun ve konuşulmayan acıların ağırlığını yazmadı tabii. Fatma yıllarca demir parmakların arkasında yaşadı. Her ziyaret günde aynı cümleyi defalarca fısıldadığı söylenir. Ben onu koruyacaktım. Oysa onu ben öldürdüm. Bu hikayeden geriye yine tek bir soru kalıyor. Bir insanı sevmek, onun hayatını kontrol etmek midir? Yoksa onun kendi hayatını yaşayabilmesine izin vermek mi? Çünkü bazen sevgi adına kurulan baskılar bir insanın hayatını yavaş yavaş tüketir. Bazen de geri dönüşü olmayan tek bir ana dönüşür. Ve bazı pişmanlıklar ne kadar uzun yaşanırsa yaşansın bir özürle asla telafi edilemez.